Anaton Ebanghelyo para han Lunes han ikakatluan nga semana hang katuigan sumala kan San Lucas kapitulo 13 bersikulo 10 ngadto 17. Usa ka adlaw nga iparahuway nagtudto Jesus didtoin usa nga sinagoga. Nakadtoin usa nga babae nga may maraot nga espiritu nga napulo kag 8 na katuig an iya kasakit. Nakaub na guliya ngan makuri na guliya makatadong. Han paghikiti ha iya ni Jesus ginsiring hiya babae talwas kana han imo sakit. Idinuon ni Jesus an iya mga kamot ha iya nga nakatadong hiya dayong nan nagdayaw hiya han Dios. Nasina an opisyal han sinagoga nga nagtambal ni Jesus adlaw nga iparahuway sanglit nagsiring hiya ha mga tao. May unom ka adlaw diin kinahanglan magtrabaho kita. Sanglit pa kanhi kamo hinpagtambal di dayto nga mga adlaw. Sanglit kani kamo hinpagpatambal di dahito nga mga adlaw, kundi diri ha adlaw nga iparahuway. Ginbaton niya han Ginoo hinpagsiring, mga salingkapaw kamo. Bisan kon hinuha iyo, maghuhubad han iya baka o asno tikang ha turubungan han hayop. Nganda dadon ini ngadto ha gawas, hinpagpainom ha adlaw nga iparahuway. Yan na iiniintulin ni Abraham, nga gingapos ni Satanas sulod hinapulo kag 8 ka tuig. Diri ba hiya huhubaran an iya mga gapos sa adlaw nga iparahuway? Tungod hini nga iya baton na awod ang mga kaaway ni Jesus, samtang ang nga tanan nga mga tao nalipay, tungod ang nga tanan nga urusahon nga mga butang nga iya ginbuhat. Kahugtuan at maupay nga sumatan atong katalwasan, pagdayawon ka Kristo. Maupay nga takna, baraan nga takna, hayo nga tanan. Usahay di da singbahan, kung kita na singba, may da iton mga balaon nga ginsusunod. Sugad pananglitan, usa ka beses, nagbisa ko dito yung parokya nga, klaro ka upay ang rule nila nga nasiring nga, waray magbabado, bagahalipot nga bado nga diri na angay singbahan labi na para mga kababayan bawal bawal igin didiri ang mga bado nga diri na angay singbahan kundi na angay hagawas. Dinano sa ko nga misa may ada ko nakita mo sa nga babae nga ako na pagkita inin turista nabisita la diri taga didahan lugar. Ngan ini nga babae naka short pants la. Kay hiara siguro ya dituhan iyan hingatuan nga lugar nga nakakasulod na simbahan para mga dihin sugad la kunta nga panmado. Naka short pants la hiya. Pero ngani ani short pants ngani short nga short naka-short pants siya pero long nga short pants. Ngan kundi rin nagsasayo mga naka-t-shirt la. Marang pa na hinumdum ako dayon han roll. Kaya kinikita ako ang ibang nga nakada nga mga tao na maraot ang ira pagkitaan babae. Pero siring ko pa, ini nga babae, haiyala pa mahong-pahong diri taga-didahan parokya. Sanglit tinagan ko ito ng konsiderasyon nga ako niya punta ka ng komunyon kay karoy man niya komunyon. Nunumdum ako hiton nga hitabo tungkol din gihapon ng pasumbingay ni Jesus nga ni Jesus bagahin nagtalapas siya hinbalawudan balawnan ani parahuway nga tugunan niya pagtambal hin usa nga tawo nga 18 na katuig nga hinuuripon hin sakit igipapakita aton dili nga ini nga sakit baga diri la sakit halawas kundi sakit gihapon ang iya kalag nga nakakapabugat ha iya
igin papakita aton hining ebanghelyo ang kamaluluyon han Ginoo nga asakubhan pagpakaaluhi ihan Pariseo pinaagin pa indirect ba kung baka Tagalog kunyari an iya ginayak na ng mga tao pero balitaw Jesus an iya ginpapabati nga unom ka adlaw ito pwede ka mo magtrabaho ka mo pagpatambal kon adlaw ngay parahuay etc. Tapos di daya ginpakita haiyan ni Jesus an baliko han iya pananaw kay sini Jesus sa iya hino ha iyo nga mga Pariseo diri naghuhubad dito iyo mga mananap adlaw ngay parahuay kay nga ini nga usa nga tawo nga ginuuripon hin sakit sakit nga natikangan sala kay diri iya pagagawson nito nga iya ginaantos an adlaw nga parahuay kurag sigon an adlaw nga parahuay ang tinuod nga katuyoanan diri na nga kita mapahuway kundi ang pagpahuway ginagamit ta pagpahayagan aton gugma sa Dios dinahan aton pagsimba iya ngan an gihataas nga pagataging pagsimba ang Ginoo nga ani mo gugma iya ginpapakita gugma kasi tao Diyos amay nga makakarahon pasaylog at kay mo sahin ang pagmamaurughan mga balaod nga mamalabaw pa haglalabaw nga balaod nga mo ang pagigugma imo labawhan nga tanan ngayon pagigugman amon kasi tao sugaran amon kalugarimon pasaylo kami nga muruhaton ngan tagi kami hing grasya nga makagbag-o kami makagsunod kami han imo kamaluluyon nga imo ginpapahayag pinaagi ka ni Jesu Kristo nga amon Ginoo. Amen.